Nagganas yo! May samanin na drama nga isagsagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Dear Tata Balsamo. Ay na, nagganas yo! Maawis kayong around nga gipatulod ka nagiti kapadasan yo itibiyag. Dito'y programa tayaw, Nagganas yaw. Mabalin nyo apaw nga isend ti surat yaw dito'y email address tayaw, danceilocano@gmail.com. Nagganas yaw. Padaanan.